Serwus. Zawsze czytamy rzeczy fajne, rzeczy dobrej jakości, a dzisiaj poczytamy się coś gorszego. Coś, co jest po śląsku, ale nie do końca. Ja jest Grzegorz, a to jest Chwila z Gotką. Witajcie. Od wiele zaczniemy, jeszcze mam małe ogłoszenie. Pamiętacie, jak ostatni rozgrzech czytał Łoni są z mięsa od Terry'ego Bisona. Szczęście jest takie, że Terry Bison zgodził się na to, żeby udostępnić tekst tego przekładu u mnie na stronie internetowej. To będziecie mogli się to obejrzeć na syling.org. Tam macie taką biblioteczkę książek po śląsku. Polecam wam ja, żebyście się troszkę też po śląsku mogli poczytać, nie no posłuchać. No i znajdziecie tam też mój przekład Łoni są z mięsa. A teraz będziemy czytać coś blank inkszego niż normalnie. Dycki czytam rzeczy wysokiej jakości, jakieś teksty brane ze książek, jakieś teksty brane z poezji śląskiej, a dzisiaj poczytamy się coś, szłoby powiedzieć, do szpasu, bez to, że przeczytam wam parę tekstów ze śląskiej Wikipedii. Myślę, że się trochę uśmiejemy, a potem jeszcze podyskutujemy troszkę nad tym, co jest złe w tych tekstach. To już zaczniemy od hasła wilk, bo taką ma adresa to hasło ma wilk, ale jak się otwiera, to jest wolf. Co już jest złe, bo wolf nie jest po śląsku. Ale słuchajcie, przeczytam wam kącek. Wolf. W nawiasie Canis lupus. Zorta cyckaców z psowatych familie haratnikowy raje. W nawiasie roj browatych. Wolf pomieszkuje lasę, równie, barzoły, a kopce. Czemu je to zorta o terytorialnym spodobaniu, srogi go placa. Załobycz plac zajmowany bez Wolfowo banda to 100 km². Ale wielkość ta zależy od dostępności jodła a placa. Mogę okazywać się Zusammennutzung Teile placa bez dwie konkurencbandy. Wolf je łobstałym wandrusem poradzi bez jeden dzień szafnąć dystans pora 10 kilometrów. Wolfowe bandy rachują do 20 indywiduów, ale załobycz są fest mani mnogie, skuli tego, co są skupiną familiową, kiero składa się spory rodzicielów, młodych, a ewentualnie tajli wolfów z pierwszego miota. Wolfowe bandy mają echt określono drin hierarchio. Wolfy mają rozwiniono systema komunikację. Wolfy mają rozwiniono systema komunikacji się przy pomocy cielskowej gotki. Ja nie mogę.
Odgłosów, a i przy użyciu chemicznych substancyjów, feromonów ze swojego smolenia w nawiasie cajchnowanie placa. Ja nie przeczytam tego do końca. Żywią się chaupzachy, cyckacoma, szczedni festelnoście, lelenie, to jest w nawiasie, ale nie gardzą też mniejszyma zwierzokoma czy zdechliną, a kej banda jest rogo, cynią do kupy gon tes na sporsze cyckace, albo jej herdy. Przy chybie we kuście, albo we okresie chowaniu młodych, bywo co atakują gowiedź. Ja się boję, że ja tego nie doczytam do końca, bo to jest szaleństwo. Dawniej wolfy były szeroko rozprzestrzenione. Ekspansja człowieka miała wpływ na ograniczenie jej populacji. Zakorzenione we kulturze bojączka przed wolfoma powodował jej zbijanie porządnie prawe. Teraz we większości statów objęto wolfy ochroną. Robi się próby reintrodukcji łony sorty na najszerszą skalę w USA, ale też w Europie. Wolf od Anfangu był, a je dali w ludzkiej kulturze teraźni. Hauptsache w negatyw kontekście, kaj charatnik, Räuber, katrupiciel. Z wtorej strony bewunder je niezależność, dróg a wolfowo szczymałość. Kurstlich bez to, co wzrosto ekologiczno, sam jest tak ekologiczno, świadomość, postrzeganie wolfa po lekku się poprawia, bez tuż plac bojączki napoczyno zajmować spokopienie jego ekosystemowej roli. Okrom tego, że to jest jakiś kreol, nie wiadomo jaki, to jest udawany miszung śląsko-niemiecki, to jeszcze do tego odmiana słów kwestionuje to, że to jest po śląsku. Bo jak mamy takie rzeczy jak kaj to było, łokozywać się. Po śląsku nie ma iwać. Po śląsku jest dycki ować. Bez to mamy pokazować, dogadować, wylatować. Nie ma czegoś takiego jak łokozywać. Może być łokazować. Iwać to jest zmiana polsko. We śląskiej gotce tego nie mamy. Do tego takie rzeczy jak dostępności. Kogo czego dostępności. Nie ma czegoś takiego jak dostępności. Jest dostępności. Do tego te wszystkie, mniejszyma. Nawet jak godamy jakąś łopolską odmianą śląskiej gotki, to ta odmiana ona jest ino we rzeczowniku. Z chopoma, z baboma, ale nie ma czegoś takiego jak mniejszyma. Jest mniejszymi zwierzokoma. No i do tego
nasucie sam jakichś dziwnych niemieckich rozwiązań leksykalnych albo słownych, powiedzmy. Jak mamy najbardziej te Hauptsache w negatyw kontekście. Ja nie wiem, co to jest bewunder. Z której strony bewunder je niezależność? Co to jest ten bewunder? To nic mi nie godo. Tak samo nic mi nie godo kurstliś. Wiem, że może i jest takie słowo po niemiecku, ale to jest słowo po niemiecku, nie po śląsku. Odgłosów, a i przy użyciu chemicznych substancyjów. Mamy sam pełno polskich rozwiązań gramatycznych, mamy na to nasute niemieckie rozwiązania gramatyczne, mamy jeszcze dodane niemieckie słowa, co nigdy nie były używane po śląsku i wyłazi na to, że to nie jest po śląsku. Ze słowiańskimi gotkami jest tak, że w każdy w to godo jakąś słowiańską gotką, nawet jakby się postawiło jakieś zdanie, co blank nie ma sensu, to będzie widzieć, że to jest po słowiańsku. Wiemy, jaka jest rzeczownik, wiemy, jaka jest przymiotnik, wiemy, jaka jest czasownik. Bez to prosto idzie potem zrobić takie falsyfikaty, co udowają, że one są po śląsku, bez to, że my kojarzymy te słowa, ale to nie jest po śląsku. Śląsko-gotka ma jakoś gramatyka i ja tej gramatyki sam nie widzę. Ja widzę kogoś, kto myśli po polsku i fest chce pisać po śląsku, ale patrzy na takie rzeczy, co nie mają sensu. Dejcie pokój. Dejcie pokój. To nie jest po śląsku. Załamał się, a jeszcze mam 2 do przeczytania. Ale przejdziemy teraz do drugiego. Drugi to jest hasło Wikipedio. Wikipedio. Wielogotkowy plan internetowej encyklopedii, który funguje podle prawidła odemkniętej treści. Funguje ze oporą oprogramowania wiki, hawajsko-gotka wiki, to znaczy wartko. Wyrazłego z koncepcje wiki web. Bez co możebne jest sprawianie zajty każdemu użytkownikowi, który ją nawiedza, a aktualizację jej treści we prawym czasie. Słowo Wikipedio je neologizmem, który powstał ze skuplowania auzdruków wiki i encyklopedio. Reklamowy szlagwort Wikipedie ma klang swobodną encyklopedią, którą każdy umie sprawiać. No, widać sam troszkę słabych momentów, ale nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej. Wikipedia nastała 15 stycznia 2001 goda. Kej Rettungplan szkryflanej bez fachmonów, a razinkuj już nieegzystujący nupedyje. Siela szafarzono je łona bezczelotka non-profit Fundacja Wikimedia. Wikipedia ma nade 10,2 milionów artykułów we wszystkich gotkowych edycjach. Wrachowując do tego nade 3 miliony artykułów w wersji angielskiej, a nade 0,7 milionów parolów we wersji polskiej. Od anfanga istnienia Wikipedia je coraz bardziej chyrsko, a fundacja kieronią szafarzy wprawiła we ruch też rozstoliczne Schwesterplana. Wikipedia je jedną z najczęściej nawiedzanych net zajtów, a wiele zajtów uruchomiło jej mirory albo forki.
to jest masakra, powiem wam. No, wiecie, no, stycznio jest ten styczeń, bez to odmieniamy tego stycznia. Jak mamy słowa, co są niejakie sorty, to w ten czas bymy odmieniali z o na końcu. Bez to mamy tego śniadania, tego robienia, tego weselo i tak dalej, i tak dalej. A tu mamy ten styczeń. 2001 goda. Ja rozumiem, że god to jest po rusku, prawda? No, my mamy słowo rok. Potem mamy zaś masakrycznie złe słowo Rettungplan, zaś brane z niemieckiego, żeby było inaczej niż po polsku. Szkryflany. Szkryflać to nie jest pisać jako takie. Szkryflać to jest kryklać, to jest bazgrolić. To jest, z tego się wzięło słowo szkryflać. Bez to jak ktoś żadnie pisze, to wtedy możemy powiedzieć, że szkryflo. I no, że na komputerze nie idzie szkryflać. A ludzie by chcieli koniecznie szkryflać, albo szrajbować, albo nie wiadomo co. Jest słowo pisać. We starych tekstach macie nawet całkiem związki frazeologiczne, jak wypisać wojna. Ludzie na głębokiej śląskiej wsi gadali, że się wojna wypisuje. Polacy do dzisiaj wojna wypowiadają. Do dzisiaj się nie nauczyli pisać. A Ślązocy 150 lat temu wypisowali wojna. Fachmonów, zło odmiana. No, jest fachmon, tak jak Bergman, ale odmieniamy fachmana. Fachmon, fachmana, fachmanowi i tak dalej. Czelotka. Grupa albo fundacja jako czelotka. Nie przyłazi mi do głowy bardziej stereotypowy, taki zawarty w głowie, zawarty w sobie Ślązok, co myśli o czelotce. Słyszał w radiu 50 lat temu o czelotce i do wszystkiego chce mieć ta czelotka. To jest, jeżeli widział ludzi, co łazili ze całkimi takimi transparentami, czelotka, my są czelotka, wrachowując, nie mamy takiego sformułowania. Nie mamy czegoś takiego, jak jest po polsku. Robiąc, idąc. Nie mamy czegoś takiego. Szkryflanej bez fachmunów nupedyje. Szkryflanej, niech będzie też szkryflanej, łod fachmanów. Strona bierno po śląsku robimy słowem łod. Kiedyś po polsku też tak było. Bez to potem mocie, jak mocie kolenda, kiedy to była kolenda, łod proroków ogłoszony, łod narodów upragniony. To w dzisiejszym polskim języku by było przez proroków ogłoszony, przez narody upragniony. To jest strona bierno, ino że starszo po polsku, a u nas ona do dzisiaj funguje. I na to trzeba dawać pozór. Jak ja bych miał tak się zastanawiać nad każdym zdaniem, to by my tu siedzieli przez 2 godziny albo dłużej. Bez to przejdziemy się teraz do trzeciego. I to ja się przeczytał pierwsze zdanie i ja już wiem, że ja będę to musiał czytać po polsku, bo ta osoba, co to pisała, używa pełnego ślabikorza. To znaczy zdowo jej się, albo udowo, że używa pełnego ślabikorza i no robi to w dość ciekawy sposób. Mahjong. We Mahjonga zwykle się szpila z 136 wyrflami. Wyrfle są mieszane, a nie z kołży łonaczone we 4 mury, każdy po 4 sztoki, 17 wyrfli. 26 sztoków je
używanych do stawiania ręki sztarowej. To jest sztartowy, albo to jest błąd. 7. Do formowania trupiego muru. A resztą 35 sztoków do dalszego grania. Je 34 roztomajtych wyrfli ze 4 wiatroma każdy sorty. Jową godą, że niemal Jową godą, że niemal zawsze. Dalej nie czytam, bo tego nie idzie czytać. I wam też na zicher nie chce się słuchać czegoś takiego. Zwycięską rękę musi zawierać, aby jedną jaku. To napisał ktoś, kto nie ma pojęcia o śląskiej godce. I to jest zaś genau to samo, co było przy pierwszym i przy drugim tekście, że ktoś próbuje tworzyć śląskie słowa bez patrzenia na to, na co ma patrzeć. Sie, mieszone. Co tam jeszcze było? Stawianio. Nie, co to ma być? No i plus jeszcze to, że ta osoba podmienia się litery, znaczy widać, że myśli po polsku, to jest najważniejsze, i podmienia się potem litery tak, żeby tamka jest A, podmienią na O albo na O. I no, że robi to nieudolnie, bo tamkaj ma być O albo O, to ostawia A, bez to mamy, że się szpila, wymadzonga zwykle się szpila, a powinno być szpilo, albo po polsku szpilą. A potem po raz w dali mamy mieszone. Mieszane, to jest tak proste, mieszane. Okrem tego mamy jeszcze reszto. Plus dodawanie tego nosowego A na koniec słowa madzung, wymadzonga. To jest do żeńskich rzeczowników. No i niemul. Niemul to jest mistrzostwo świata. Załamać się idzie. I tak to wygląda. Tak wygląda czytanie śląskiej Wikipedii. Śląsko Wikipedia tak po prawdzie nie jest po śląsku. To jest udawano śląsko gotka. Niestety. I co najgorsze w tym wszystkim, to jest to, co widzę w wielu rozmaitych działaniach aktywistów, i to nie inośląskich, taką nieudolność, że jak się chce zmienić świat, to trzeba zacząć od siebie. Jak chcę pisać po śląsku, to najpierw muszę się wyrobić w tym pisaniu, a nie siednąć i pisać. Ludzie, co kończą 12 klas szkoły, nie umieją pisać po polsku, jak kończą 12 klas polskiej szkoły. Ludzie, jak kończą wieleś tam klas angielskiej szkoły, też nie umieją pisać po angielsku. Do tego trzeba się najpierw wyrobić. A Ślązocy nie przechodzą bez żadną edukację śląską. Bez to już tym gorzej, jak siadają i zaraz chcą pisać, i zaraz chcą publikować.
potem wyłażą takie rzeczy. To jest tragedia, to jest masakra. I to tak troszkę załamuje. Idzie się śmiać, śmiesznie napisane, no ale to jest w internecie i potem siadają, nie wiem, jakieś bajtle i myślą, że to jest po śląsku i uczą się czegoś takiego. Nie fajnie, nie? Co nam z tej gotki ostanie, jak się z tego zrobi taki slang, co tak po prawdzie to są naciepane jakieś rozmaite słowa na błędny polski, albo jakiś antypolski. Ja myślę, że to będzie śmieszny troszkę odcinek Chwilę z Gotką, a wyszło na to, że chociaż żech się trochę też pośmiał na początku, to trochę żech się załamał. I podejrzewam, że wyście też się lekko załamali tym nie wiadomo czym. W każdym razie wniosek jest taki, że jak się chce pisać po śląsku, to trzeba się do tego przygotować. Bez przygotowania się do pisania po śląsku nie idzie dobrze pisać. A ode mnie to jest wszystko na ten raz. Nie zapomnijcie zasubskrybować. Więcej Chwilę z Gotką znajdziecie na Instagramie i Facebooku. Dajcie pozór, że na Instagramie chyba będę kasować konto z Chwilę z Gotką, a ostana przy swoim koncie osobistym. Bez to, że ja mam za dużo tych kont, tych fanpage'ów i tego wszystkiego. Spróbuję to jakoś skonsolidować. Bez to, że pierwszy krok to będzie likwidowanie konta Chwilę z Gotką na Instagramie, a ustawienie się tego swojego prywatnego i dajcie pozór też na te prywatne konto, bo tam postuję więcej niż na koncie Chwilę z Gotką. Dzięki za wasz czas, chowcie się.